Onyima dey make you wa, Onyima. Onyima dey make you wa, Onyima. Oga! Oga! Ah, you are a very wicked man. Ah, madam, your face dey familiar to me o. My face dey familiar. Eh, wetin come happen? Aluam. Wetin happen? You know it. Flight don comot. Oga, you go pay me the money wey I pay you to put the alarm. Pay me the money for ticket wey I go use go back Vietnam. Madam, wetin happen? See, Oga, today na 25th of May. Eh? Abi? Yes. Na my in-law birthday. Your in-law? Chike Ebiogu from Ideato local government for Imo State. Okay, okay. Obiwo. Okay. Chike Memo na Vietnam. Yeah, yeah. Onye Asia. You know say Chike dey carry windows along. Eh? Him wife, just like say na me born am. Na me train him wife. Eh? So this man, he call me. He send me money. He tell me say make I come Vietnam. He dey do all this male fashion, and he dey export our normal local things for Nigeria. And na today be the birthday. Na today be the birthday. The export dey go Vietnam. This man, he book flight. I come all the way from Okoko, where I dey stay. E get who marry me new, but I wan leave am. I dey Okoko. Na from Okoko there, the man, he say e dey far, say I go miss flight. Come book this hotel wey dey here for Ikeja. Now I come meet this man o. I just look around. I see this man. I beg am, "Oga, do alarm for me, eh? So that 5 o'clock in the morning, e go ring. I go wake. So I no sabi do am." Oga do am. You know wetin wake me up? "Madam, thank you for flying Emirates. We expect to see you anytime soon." Which means people wey I suppose follow don reach Vietnam. Chai, what a pity. Wetin make this madam now dey worry, dey worry, dey worry? Eh? He say make I set alarm for am. Say na 2023 be this occasion wey he dey go. Why you come dey run speed like this? Wetin dey happen here? Madam, see o, this man, he collect money from me because I no go school. He set alarm for me. Alarm no ring. Now flight wey I come book for Ikeja here, e don go. Date don pass. Something wey be say na 2023 and we still dey 2024. You don start to dey worry, dey shout say I be bad person. Wetin I do you, madam? 2024? Uh-huh. One man down. Ó ti lọ. Oga, na 2023 we dey. No be 2023 be this. Madam, make una calm down. Yeah? No, for 2024, now I go calm down. Abeg. Me calm down. Make I kneel down for you. For 2024, wey Tinubu don rule 1 year. I no fit dey here pass May 29 o. I wan japa. He say make I calm down for future wey he no enter, 2024. My money, or person blood go flow. Ah, madam, no, e never reach like that now. But dey why no prepare. Buy lace. You see the thing wey make me, I dey talk say all of una hate me. So like this now, nobody fit tell me say dem don enter 2023. Nobody. Even you wey be my guy. Ihe nwoke mere ibe m ga jidelu m. Abeg, leave me. You, I swear, if we enter 2021, if I tell you, ma die, me. Even you no fit tell me. Even you. Shey na 1920 we dey now? Shey we go enter 2023, abi? If I tell you, ma die. Hell! Madam, you no go understand. If wetin make this one dey pain me pass na my real guy. Dem say who be your guy? Ó ti lọ. But madam, why? Oga, you go give me money for my ticket. Wait, madam. No be Chelsea na dem lose. But you no know say Enyimba, Man City and Enyimba still get match. And na if dem score 1-1, na goal goal, the game don enter be that. Na the koko. Madam, hold am o. You know say this boy too dey smoke. This one wey don dey do over 1.5 for my flight ticket. Smokers are liable to die young. For my flight ticket. Oh boy, you dey whine Jesus. Just cool down, your money go still enter. But wetin dey pain me be say, una no fit tell me say we don enter to common 2023. Una no fit tell me. But na game na, we go still cash out. Shey na money, we go still make am. Hell! Madam, shey you don see who you don carry your phone go? See, oga, you go give me my money for my ticket and the money for the alarm wey you set for me. I no dey comot here. If you no give me this money, me and you, two of us, we go put two leg for one trouser here. Oya, wetin carry two snake come here? Eh? Wetin carry two snake come here? Oh, for my money, you dey call me snake. You no dey see them? You dey call me snake for my money. Madam, madam, calm down. Madam, calm down. Wait, no, wetin, where this cutlass? Wetin carry two snake come here? Where this cutlass dey? Na Kolos e dey smoke things like this o. Na so me and him dey for house. So na we be snake. Na so me I make una go. Uncle Los. Uncle Los. Oh, leave the money, we go again next thing, Uncle Los. Oh, actually, she go to on your life. Actually, she go to on your, anya yara jela.